Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago Lobato la iha kapasidade atu rezolve labarik menoridade ne'ebé kontinua fa'an modo no dudu karosa iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Atividade negósiu hanesan meius ida atu hetan osan hodi sustenta nesesidade eskola. Atividade negósiu iha Timor-Leste la'ós de'it mai husi ema adultu sira, maibé labarik menoridade mós envolve barak iha atividade ne'e, tantu iha merkadu no barak liu iha dalan ninin. Menoridade sira envolve iha atividade negósiu ne'e tanba nesesidades inan-aman la sufisiente atu selu sira-nia eskola, inklui hola kadernu no lapizeira. Tuirmai ita bá akompaña menoridade ho naran João Oscar Marcelo nia lian iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. João Oscar Marcelo Falo. Teboko, Aldeia Nimon, Bairru Numputu. TV Palaba, kelas 1, to'o família. Neno neon mese susau, feka babain kau tua fini. Lau pande kolega bian taskon, time duit only, tos buku, lapizeira, kaisa tuita sakit ai nama ni bingkuan. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.